¿Qué gustitos te das, güey? Ahora que dices, ya me puedo comprar lo que sea. Fíjate que soy malo para esto, güey. Como que lo quiero hacer y digo, no, güey, como que no. ¿Te compraste coche? ¿Tienes uno así que dices, me lo fui a comprar? Pues no, güey, traigo un Jeep, traigo una Mojave. Me gusta porque, te digo, me gusta mucho ir para el río, me gusta. Es que yo como Bueno, que... pero ya no viajas en la fila 27 del Viva Aerobús. Ah, no, A ver, ahí sí cuéntanos, ahí sí cuéntanos. Ahí sí cuéntanos. Cuéntanos cómo viajas, Brincos. Ese pájaro te compré. No, viajo en avión privado. En México. Oye. En México, nada más en México. No es mío el avión. No es mío. O sea, es de la empresa. Digo, la empresa sí es tuya, ¿no? Sí, la empresa es mía. El avión no. Obvio.